Koj txiv, koj puas hnov kuv mob mob plab hmo no koj txiv? Kuv mob plab tas zog li, koj sawv ua ib qho kua dig kuv noj thiab koj mus zaub ib qho tshuaj kuv haus os koj txiv. Mus luaj niam ntxawm lawv cov niag teb tas cas kuv cia li mob plab heev luaj hmo no na. Mob plab cas na? Mob ntsia ntsees hauv plab tuaj lawm xwb os. Tsuag tsuag kuv tos tsis tau, kuv qa qhuav tas lawm, kuv nqhis dej dhau los. Tsuag tsuag koj txiv. Mam li sawv mus ib qho tshuaj rau koj haus. Mob dua kawg nkaus li thiab quav. Ua kawg, cia mus rhaub qhov tshuaj kuv haus koj txiv. Kuv nqhis dej lawm. Koj niam, txom nyem tag npaum li no koj tseem muaj mob ua luaj li. Thov koj, niam nkauj Kuab Iab os, tij laug Kuab Daw os, koj mus kho peb leej niam kom tseeb ntag lauj. Koj niam, tau tshuaj haus tshuaj. Koj txiv, tau tshuaj los? Nyab, nej puas nyob tsev lawm os? Tuaj los tais, los tsev os. Tuaj kawg os. Me nyab, kuv hnov tias koj mob mob, me tub tuaj qhia kuv tias koj pheej mob mob tau ob peb hnub no no es koj mob li cas na? Tais, kuv pais kuaj ces lawv hais tias yog kuv lub raum muaj pob zeb lawm no, kuv lub raum sab xis muaj pob zeb lawm no. Hais li. Muaj pob zeb lawm es kuv twb noj tsis tau mov tau ob peb hnub no, haus tsis tau dej es haus tshuaj xwb los twb haus tsis tau kiag tiag, es kuv yeej mus tsis tau qhov twg tau muaj plaub tsib hnub no li os. Haus tshuaj puas zoo thiab mas? Thaum nyuam qhuav pib mob ces zoo thiab os, ntxim thiab, tab sis tsam no mob loj loj ces lub pob zeb loj loj luaj nkaus lub taub ntim taw xoo lawm no ces tsis laib li lawm. Lawv hais tias yuav kom wb mus phais lawm xwb no tais. Yog li, ntshe yuav tau mus phais pob. Tsis paub li os, tsis muaj ib kis nyiaj ces twb tsis pom qab tham, sawv tsis taus li os, xav tias kav liam, lam muab tej tshuaj haus haus rau xwb no los xyov. Tej tshuaj yuav yog zoo zuj zus, yog tsis zoo zuj zus ces pheej mob ntxiv xwb ne. Mus qis seb puas muaj neeg muaj nyiaj mog. Es lawv mus qis qis txais txais seb tsuav yus zoo xwb os nawb. Tsuav yus zoo xwb os. Twb tsis muaj dab tsi them lawv ces qis los ntshe lawv yuav tsis kam no thiaj tsis mus. Tsis los mas, tsam lawv tsis kam no los mus qis qis, tus txawj xav los lawv ho muab qis rau yus qiv kev me ntsis os, tus tsis txawj xav lawv tsis qiv los yus ho txhob tu siab, tus txawj xav lawv ho qiv los no yus mam ho khwv them tom qab os nawb. Ua li ntawd koj pheej mob mob ces twb tsis muaj me tub me nyuam los saib kiag li, xyov yog ua li cas os me nyab. Yug tsis tau ib tug tub ib tug ntxhais qhov twg, Mob mob li no los tsis muaj neeg nqa ib qho tshuaj tuaj yus noj, tsis muaj neeg nqa ib khob dej tuaj yus haus os. Yus mob ua luaj es twb sawv tsis tau ua mov noj tais. Nyab, xyov li os, cas yuav tsis muaj txoj hmoo mas yuav tsis tau ib tug me tub ib tug me kiv li es seb leej twg muaj. Tau ib nyuag vauv ib nyuag ntxhais los twb tsis hlub wb kiag thiab es twb tsis kam tuaj saib wb kiag, wb twb tsis tau lub chaw mus os. Hu kiag hais tias wb mob mob es tuaj tu wb ob peb hnub no los mas. Lawv cev me rau yus los lawv hais tias lawv khwv khwv thiab no es lawv twb tsis muaj tais. Txhob quaj mog, txhob quaj, tsis muaj me tub me nyuam ces khwv khwv twb mob mob los tseem yuav tau nkag mus ua. Txhob quaj nawb. Tshuav kuv tus thaub ib leeg xwb, thaub niaj hnub mus ua teb, ua teb los tshuav kuv tsis tau tshuaj haus ces thaub mus nrhiav khawb tshuaj thiab, twb tsis muaj neeg mus ua teb, wb twb tsis muaj mov noj lawm ob peb hnub no wb txom txom nyem kawg os tais. Es nyab, tsis tau noj no ces ho tuaj kuv ho yawm ob me lauj kaub rau koj coj los noj mog. Es txhob quaj quaj na, es qhov twg tsis tau los txib kuv tej niag tub tej niag nyab lawv kuj muaj tej niag me nyuam tub me nyuam ntxhais zoo txib thiab tuaj txib es kuv mam qhia kom lawv tuaj pab neb ib chim ib tsam tej dej neb haus mog. Ua li os tais, ua li os. Es txhob quaj. Ua li mas. Es kuv tuaj saib koj ib pliag kuv rov qab mus tsev lawm os mog. Es noj noj mov rau kom muaj zog na. Es kuv mus lawm na. Ais ho tuaj saib kuv thiab os tais. Kuv mus kuv mam tuaj saib koj. Es kuv mus, koj tsis tau dab tsi ua tsis tau dab tsi los txib kuv cov niag tub tej niag me nyuam. Ua li os. Es kuv mus, koj tuaj niam tais, pais tuaj saib kuv thiab os, tsis muaj neeg tuaj xauj kuv ib pliag li na. Ua li os. Koj niam, sawv noj mov, nqa mov los txog. Txiv, koj ua kua dis siav los? Koj txiv, kuv mloog ces kuv tus mob tsis tshem li os, es koj no kuv noj tsis tau mov li lawm es koj mus xav seb koj yuav mus xaiv ib qho nyiaj qhov twg wb phais phais plab, koj txiv, coj kuv phais phais plab nram Vias nram hoo mom maj nkaum xus. Es seb hnub ib thaj moom hais li cas rau koj na koj txiv. Koj niam, thaj moom tias kom nyiaj khawb mus phais xwb thiaj li yuav zoo tau no, kuv mam li mus xav seb kuv yuav mus tiv leej twg los ib qho nyiaj los rau wb mam mus phais koj tus mob, phais koj pob zeb nyob ntawm rau kiag no, hais ntawd no, thaj moom hais ntawd no. Noj tsis tau, noj no xwb os, noj tsis tau. Ob peb diav kom muaj zog mas, mov yug yus loj. Mob mob plab noj tsis tau, tsij nqa mus cia noj li no xwb os. Kuv me muam nkauj sib sau es wb ua lub neej nyob es ntshai txog lawm txim no es tsis muaj tub nqi muaj ntxhais ces zaum no nom tau mus ua tsis tau es ntshai wb yuav mus nyob rau tom lub li tais mus lub zoo ntxhov es wb mus nyob li niam tsov es pw li niam ntxoog es ntshai yuav mus yoog wb txoj sia mus kav tsawg hnub es wb li yuav mus yoog wb txoj pa mus kav tsawg hmo ces pam vuas los hnub qub ntsais. Leej twg hnov kuv me muam nkauj sib sau es me pam ntshav lug li tau ces ntshai yuav hlub tuaj ua cas hlub es ntshai yuav txais li nkauj coj mus hais ne.